kamote tops, and then ang garbanzos, mga baby, and kamunggay, walang sawang kamunggay, syaro, kay giputol ang kamunggay, muna makasawa sa kamunggay. And look at the papaya, maraming bunga, pahinugon lang na siya. Ito medyo yellow na, kapit na mahinog pero gamay. And papaya, more papaya. Okay, and kalamansi, anta mabuhi ka, the kangkong, and the lemongrass, and the kamunggay.